สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วเราสร้าง Detail View และวันนี้เราจะต่อไปกับ Update View และวันนี้จะลำบากมากครับและซับซ้อนมากและซับซ้อนด้วยครับ It's both complicated and confusing and it's very difficult แต่จะอธิบายว่าเราจะทำอะไรบ้างครับและ JavaScript จะทำอะไรบ้างข้างใน project ของเราครับSo let's just start a project เลยผมจะอธิบายอันดับโดยอันดับหรือเกาโดยเกาเราจะทำอะไรบ้างครับไปใน first project เลย Python manage run server และข้างใน window อื่นจะใช้ live reload ด้วยครับ so source virtual environment and activate และ cd first project และ Python manage live reload cool เราจะเห็นproject ของเราครับและข้างใน project ของเราครับมี single page app และข้างใน single page app ยังไม่มีบัตรของ update ยังไม่มีบัตรของ delete เราจะเพิ่มบัตรของ update ทีเด็ดครับ so ข้างในนี้ผมอยากใช้ modal ข้างในบัตรของ update so จำเป็นต้องเพิ่ม modal ข้างใน page หน้าของเราครับpage ของเราและจะใช้วิธีเหมือนกันแบบนี้ครับและผมจะสร้างบัตรข้างใน JavaScriptและจะ copy ทั้งหมด modal นี้และอันนี้คือ modal ของ modal for create /add book และนี่ผมจะไปข้างล่างข้างบนแล้วแต่คุณครับ up to you doesn't matter ผมจะใส่ข้างล่างinsert JavaScript here และ modal for update so ใช้ modal อย่างไรครับถ้าเกิดว่าผมจะคลิก add a book จะรู้ว่าใช้ modal นี้อย่างไรครับเพราะว่าอันนี้คือ data bootstrap target คือ example modal และจะใช้ id เพราะว่าใช้ hashtag ที่นี่ใช้ id example modal ถ้าอันนี้จะเปลี่ยนไปถึง add book create book แล้วแต่คุณครับจะใช้ modal อื่นครับ so ที่นี่ผมจะเปลี่ยนไป example modal to update book modal และข้างใน new message ผมจะเขียนว่า update book และข้างในนี้มี book title มีทั้งหมด for และ id ทั้งหมด id กันสำคัญมากแต่ทั้งหมด for label และ id ผมจะเปลี่ยนไปด้วยครับ so in here all my book underscore I'm going to change 1 2 3 4 5 6 7 and 8 locations จะแค่เขียนว่า update book title และมี book create save ข้างล่างจะเปลี่ยนไป book update save so จำเป็นต้องเพิ่ม button ข้างใน card นี้ so เพิ่ม button ข้างใน card นี้อย่างไรครับwe can simply go to our JavaScript main JavaScript และทีเด็ดผมจะเพิ่ม developer tools ของเราครับ so let's open up developer tools and there we go all right and we have all of our books here and oops there we go all right so we have all of our books one thing that's really weirdผมจะเปลี่ยนไปในอนาคต I'm missing something I thought Dr. Seuss was first but whatever we'll take a look at that in the future ผมจะแค่เพิ่มข้างใน card maker ของเราครับผมจะเพิ่ม button ของ buttons and here we're going to work on update button so ครั้งที่เด็กคล้ายๆกันนี้ครับ we're just going to create a let button or let update button equal to document dot create element นี่คือ button และเราจะทำ set attribute คล้ายๆกันนี่ครับ so we're going to do this a bunch of times there's no easy ไม่มีวิธีง่ายๆเพิ่ม line attribute ใน1 line จะจำเป็นต้องใช้วิธี line ของนี้ครับ so we're going to do a update button dot set attribute และเขียนว่า class และข้างในนี้ btn warning or btn info ก็ได้ครับและเขียนว่าที่นี่ update button just call this update button for now และ update button dot set attribute ข้างในนี้มี id ของนี้ครับผมอยากเขียนว่า backticks เพราะว่าผมอยากใช้ id update button id or update book button
to make it easier update book id คือ dash และข้างในนี้ผมใช้ variable data.id และ update button.set attribute จำเป็นต้องใช้ modal ข้างในคล้ายๆกันนี้ครับ so we're going to need this detail and this detail ทั้งสองวิธีนี้ครับ so จะเพิ่มข้างล่างทีนี้ so we want data bootstrap toggle และใช้อะไรครับใช้คำศัพท์ modal และ update button set attribute สุดท้ายครับ data dash bs bootstrap dash target และอันนี้คืออะไรครับ update modal โอเคหลังจากนั้นจำเป็นต้องเพิ่มกับ card body so จะ append ข้างใน card body append update button เราจะดูนี้อย่างไรดูอย่างไรครับ so we have no text here มีสีฟ้าข้างๆnumber of copies so ข้างในนี้เขียนว่า update button dot inner text equals update และเห็นว่าดูแบบ update cool whoops wrong one that one is okay but I want to decrease the size of this so it's easier to see there we go so we have update และจริงๆผมจะใส่ break tag ทีนี้อันนี้ this isn't good practice but I'm going to do it just so it looks cleaner และข้างในนี้ผมจะเพิ่มว่า my2 so that we have some height we can do a mt4 there we go so now we have some space in between there we go okay so ถ้าเกิดว่าเราจะเห็นทีนี้ข้างใน elements เราจะเห็นข้างใน div มี modal ดูอย่างไรครับ here's my cards และข้างใน card body มีทั้งหมดข้อมูลทีนี้ครับ we have our id update book 1 มี update book มี update modal so ถ้าเกิดว่าเราจะคลิกทีนี้ครับ now it should hopefully open a modal but illegal invocation where did I go wrong on my modal there's my update book modal ขอโทษครับ update book modal that's better และทีนี้ควรexample modal don't care about that then there we have example modal label don't care there's id update book modal and ข้างในนี้มีควร card body มี update book modal data target data oh ขอโทษครับ this should be hashtag there we go and let's see if that works that's much better ขอโทษครับ so ข้างใน project ของเราครับจริงๆถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง update view ถ้าจะไปถึงเขียนว่าclass update view มีทั้งหมดข้อมูลข้างใน field นี้แต่ข้างใน application ของเราไม่มีข้อมูลข้างใน field นี้ครับก็อันนี้ลำบากมากก็เราสั่งเราเพิ่มid ข้างใน update book id ทีนี้ครับเราเพิ่มทีนี้ครับเพราะว่าเราจะเรียกข้อมูลนี้จากbutton นี้หลังจากเราจะคลิก button และเราจะจำเป็นต้องใช้ DetailView และใส่ข้อมูลจาก DetailView ข้างใน form และหลังจากนั้นเรียกเปลี่ยนและใส่ใน database so this is going to be a complicated step-by-step process so first we have to use the DetailView to pull the existing data then we have to populate the fields in the modal then we have to get the updated fields from the modal then we have to update the backend via the API these are all these steps in a nutshell and then so we're going to work on these 4 steps
this is going to be the most confusing. Populate and then get is going to be pretty confusing. และจำเป็นต้องเรียกว่าข้อมูลนี้ครับ so if I click send message nothing happens ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ so here when I click update it actually opens the modal so how do I know which modal is being clicked or which update is being clicked จำเป็นต้องเขียนว่า document query selector และข้างในนี้ผมอยากใช้ update book button เพราะว่าเราใช้ class อะไรครับ update book button และ update book button dot add event listener click และใช้ e and console.log e เราจะเห็นดูอย่างไรครับ oh this is going to be a problem so what's happening here อันนี้ script จะวิ่งที่เด็กครับ so right when the page loads this is run แต่เราสร้าง list book list view หลังจาก page จะ load ครับ so this is going to be a issue so what we want to do is first maybe toss this into a document dot objects or document dot add event listener dom content loaded le event le side book list view kang naini there we go and what I'm going to do is cancel this for now and just make sure our page still works cool it still works and there we go all right so now it's still trying to pull it from here but จำเป็นต้องเขียนclick นี้อย่างไรครับ I have to add an event listener for the whole page so I need to get rid of this จำเป็นต้องออกจากนั้นครับและ there we go และตัวนี้ถ้าจะclick ที่นี่ click ที่นี่ click ที่นี่ now I can track mouse clicks and this is the one I want เป็นเบอร์3และข้างในนี้มี target เป็นอะไรครับ target เป็น button so I want this information so ผมจะเขียนว่า e dot target oops e dot target เลขคลิกนี้ครับ and there's my target เลขเขียนว่า dot class list because I want to make sure that if I click this ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าข้างใน class list มี update book button หรือมี update book button เป็นวิธีดีครับ it's the right thing แต่ไม่มี update book button ข้างใน class ไม่ต้อง care เกี่ยวกับ click ครับ so I don't care about these clicks I don't care about any of these card header clicks I don't even care about that click I don't care about that click but all of them are there ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนั้น I just care about this update book button so I can use a dot contains update book button และข้างในนี้จะ copy ทั้งหมดนี้และ if none then book id equals e dot target dot id และ console dot log book id okay so clicking my now it's true awesome there's my update book id awesome now ผมจำเป็นต้อง split นี้เพราะว่าผมใช้จริงๆผมอยากใช้ id แบบนี้ครับ so I wanted to make sure I get this particular id and then I can simply do this dot split dash and pop that value and now I really have the book ID so click update there there's 1 and there's ID 3 and here's ID 13 so now I have the right ID so หลังจากมี ID ถูกต้องครับใช้ detail book ได้ครับ so I'm going to pass it into this function so now there's my first step or there's my detail bookจะมี book id dot then data
เล console.log data เราจะเห็นว่าดูอะไรครับ so มี data ข้อมูลที่นี่ครับ so we have number 12 animal farm blah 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 จำเป็นต้องใส่ข้อมูลข้างในจากที่นี้ข้างในนี่ครับ so in here what I can do is do simply a document dot query selector and ข้างในนี้มี id แปลว่าใช้ id ของอะไรครับของนี้ครับ so we have our update book author update book title in our modal in our form so I can use update book title dot value equals data dot title ดูอย่างไรครับ so click update มี animal farm ที่นี่ครับ title animal farm มาที่นี่แล้วครับ alright so we're going to do this for all of them and ข้างในนี้จะมีเปลี่ยนไป title ถึง author เปลี่ยนไป title ที่นี้ถึง published date เปลี่ยนไป title ที่นี้ถึง number of copies so this is my populating of the fields alright perfect และหลังจากนั้นจะมี document query selector อีกครั้งคล้ายๆกัน create view นี่ create view มี document query selector แบบนี้ครับ so I can copy this whole thing and I kind of have to do this all over again so we're going to copy this whole thing and stick it right down in here so ทีนี้มี book update view และมี book title book author นั่นคืออะไรครับเปลี่ยนไป hashtag book ถึง hashtag update book dot value และทีนี้ book title all that can stay the same ผมจะลบข้อมูลนี้ครับ don't care about that for now และ console.log book data and we'll see what happens so in here now I have add event listener of null bind to 12 book update save that should be there that's right there let's get rid of that for now okay interesting hit update and the promise can't read all right let's take this all out and dot book update that's why ขอโทษครับผมผิดครับ there we go and now when we hit update no errors all of these are populated cool who moved my cheese Spencer Johnson me publish date me number of copies okay cool และถ้าเกิดว่าจะเขียนว่าที่นี่เปลี่ยนไปถึง1 and we hit save now when I do console book number of copies is 1 ที่นี้ครับ so number of copies is 1 from 9999 if I change this to 100 send message then I'm going to have 100 in my number of copies so มี update ถูกต้องครับ so หลังจากนั้นผมอยากวิ่งbook update view จากที่นี่ครับ so ข้างล่าง or ที่นี่มี function update view มี function ของ asynchronous function update book มี post data และมี integer ด้วยครับ id ของนี้ครับและ let response equals await fetch และข้างในนี้ backticks และจะ copy detail จากที่นี้ครับ so let's just copy this one from our detail view we can use there we go so detail book update book there we go และเขียนว่าข้างในนี้มีวิธีเหมือนกันจาก create book so here's my method of post JSON stringify all of this data comes in
so copy all of this และข้างใน update view just like ทั้งหมดข้อมูลที่นี่ and we have our post data stringify data I'm going to change this to update okay so ที่นี่จะแค่ผ่านข้อมูลถึง update view so update book post or sorry ขอโทษครับ book data และ book id และข้างในนี้ oops wrong one dot then data and หลังจากนั้นเราอยากทำวิธีเหมือนกัน want to do a page reset we want to do a book list we don't want to do that sorry we want to do a page reset this should be actually page reset in a book list view so we can do simply just a page reset and a book list view and we'll see what happens so who moved my cheese now I'm going to change this to 1 send message and who moved my cheese number of copies เปลี่ยนไปถึงเบอร์1ครับ so ที่นี้ of mice and men I'll change the date this was written to 2020 and send message and เราเห็นว่าที่นี้เปลี่ยนไปถึง2020ยังมี13ข้อมูลที่นี้ครับ and there we go if we refresh come back to the original all that data is still there ถ้าว่าลบที่นี้ไม่เป็นไรครับ so we have number of copies there we have this is changed to 2020 if I want to change anything else let's update this book to let's say where the crawdads sing Delia Owens and number of copies send message and now where the crawdads sing by Delia Owens and we have 5 copies here so this hopefully is our this should be getting the updated fields from the model and update the backend via the API and that is our update view very involved a little complicated take your time to go over this one because it has some issues in terms of order จะมีปัญหาข้างใน document event listener ครับจำเป็นต้องคลิกทั้ง page ของเราครับแล้วก็เรียกข้อมูลจากบัตรเฉพาะครับผมใส่ข้างในบัตรของเราครับใส่ข้อมูลจริงๆเราอยากใช้ book ID จากที่นี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นใช้ DetailView หลังจาก DetailView จำเป็นต้อง populate ทั้งหมดข้อมูลข้างใน page ของเราที่เรียกครับแล้วก็หลังจาก populate จำเป็นต้องเรียกว่าหลังจากเขาเขียนว่า send message และหลังจากเขาเขียนว่า send message then we get all this information back แล้วก็หลังจากนั้น update backend ได้ครับ so it's back and forth a little bit so play around with the order but really it's most important first we have to get the detail view this helps us isolate the button being clicked we're going to do something similar เราจะทำคล้ายๆกันบน delete function ด้วยครับ so this is really the big addition to this section here the logic is the big addition to the update view เพราะว่า logic ของใส่ข้อมูลข้างใน field ที่เรียกครับและหลังจากนั้นดึงข้อมูลจาก field อย่างไรครับและใช้วิธีนี้จากcreate view คล้ายๆกันที่นี้ครับ and that's really it so I'm going to change this one real quick I missed the div inner HTML here and I'm going to do a page reset here and that's really all I'm going to do so that should be it all right and everything still magically works awesome change this up to 1,000 copies send message close done we have 1,000 copies now all right เราจะเจอกันครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook เขียนใน YouTube ได้ครับ and we'll see you next time bye everybody